Bawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata wa ku South Africa amene wapha mnzake. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Funke amachokera ku Alexander mu dziko la South Africa. Mnyamatayu wapha mnzake chifukwa cha ndalama, ndipo omwe ndi mmene zilili. Mnyamata ameneyu akuti khukhu umene amakhalamo unalinso ndi neba. Zotsatira zake neba uja adalandira foni yokhuzana ndi ndalama yokwana imene munthu wina wake adantumizira neba uja. Ndiye Funke nguri munthu imeneyi adali mnyumba mwake, ndipo china chilichonse chimene amakambirana neba uja ndi munthu uja amamva. Zotsatira zake Funke adapanga plani yofuna kumubera neba uja. Ndiye usiku wa tsiku limenelo adakwanisadi adalowa mnyumba mwa neba uja ndikumbayabaya, ndikutenga foni yake, kutenganso kadi ya ku banki ndikuthawa. Ndakuti mu nthawi imene amathawa Funke akuti anamuza mnzake kuti agule simu kadi ya nyuwani komanso kafoni kakang'ono ka nyuwani. Atamugulira anabulika kumapita. Ndiye maneba zino anayamba kudabwa chifukwa chakuti palumu paja pamaoneka kuti pali zi winayu sakuoneka, Funkenso sakuoneka. Ndi anambodabwa zikhala bwanji. Ndi mnzake wa mnyamata amene aphedwayo anamuyendera. Ndi atafika ku nyumba kuja adapeza kuti chiseko nchotseka. Ndi anayesera kugogoda koma munthu samatsegula. Zotsatira zake anakankha chiseko. Chongolowa mnyumba anampeza mnzake uja zamoyo palibe. Kenako adakuwa anthu atabwera anambodabwa zikhala bwanji. Anayambira apolisi anafika. Ndi apolisi atafika ano adayamba nopanga kafukufuku. Anafunsa neba ali kuti kufufuza Funke sakuoneka, Funke wathawa. Ndi apolisi aja analodabwa zikhala bwanji, uyu waphedwa neba sakuoneka, zikhala bwanji. Kenako maso awo analunjika kwa Funke chifukwa chakuti Funke ndi amene anakatiuza mmene zinakhalira pakomo pano. Mwina anamva saundi, mwina anaona china chake chachilendo adakatiuza, komanso iyeyo sakuoneka ali kuti. Ndi adayamba kunsakasaka samaoneka, foni yake simagwira. Ndi anthu aja anaganizira adi kuti mwina ndi Funke amene wapanga zimenezi. Ndi ansakasaka Funke mpaka na dzulo. Ndi dzulo Funke adapezeka atatenga foni ya munthu uja komanso kadi ya ku banki ya munthu uja ili m'manja mwake. Akuti amafuna achose password pa foni ija, komanso kadi amafuna apange punch. Amasaka munthu amene amatha kupanga punch ndi cholinga choti agwiritse ntchito potenga ndalama mu akaunti mwa munthu uja. Zotsatira zake Funke anamangidwa, koma atamumanga apolisi analodabwa chifukwa chakuti kafoni kamene amagwiritsa ntchito Funke kadali kakang'ono, komanso simu kadi yake idali ya nyuwani. Kenako adambofufuza simu kadi imene ili muzina la ndani, ndi anapeza kuti simu kadi ija ili muzina la mnzake wa Funke. Adansakasaka mpaka anamgwiranso. Amaona ngati kuti iye uja analinso mu plani yokupha munthu uja. Ndi atamugwira Funke anayankhula chilungamo kuti amene yuyu sizikumukhuza, ndinangomutuma kuti akandigulire simu kadi, ndipo amene anamusiya. Iye ujanso anafotokoza kuti ineyo ndinangogula simu kadi. Zotsatira zake Funke wamangidwa. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro, makamaka anthu amene makhala m'mikuku, amene makhala zimashaki. China chilichonse chimene mapanga mushaki ndikutha kudziwa kuti mukudziwa kuti aneba ano amamva, koma akuluakulu ikakhala nkhani ya ndalama esesani kukhala chisisi, esesani